Mammouths émigrant vers une nouvelle ère glaciaire, nos cars presque aveugles traversent en troupeau les villes abandonnées, c'est-à-dire fantômes, comme on les a si bien désignés. Une Baltique sur terre ferme, un dédale à ciel ouvert. Le soleil orange est un disque plat collé dans un ciel de fumée âcre. Aux arrêts facultatifs, murmures pesants des accompagnateurs. Je ne sais pourquoi, mais une certaine gaieté semble de mise. Parmi d'autres êtres sains, aux normes de santé usuelles, je me sustente de vodka saturé d'athéisme et de débris de réel. Soudain, tout a croulé. Le monde, l'arbre, chaque image dans mon cerveau. Que suis-je venu faire ici? Peut-être suivre la trace orpheline, les rhizomes, expérimenter le chaos? Tout est pétrifié, comme dans une vision de la Vierge. Or, sérieusement, qui songerait à s'adresser à Dieu qui aime rire? Puis, l'autobus parvient sur les lieux du mythe, de la transgression. On nous signale en cahotant de petits chevaux sauvages, hiéroglyphes indéchiffrables que personne n'a encore photographiés. Quelle curiosité malsaine me pousse dans l'endurance de la limite. Le silence industriel, le nombril de la nuit, la non-réciprocité du pardon. Qui peut comprendre? Au loin, le sarcophage, nouvelle arche d'alliance. Comme au temps du Pentateuque, il y a, dans un petit verger, à une vingtaine de kilomètres de la centrale détruite, un peu à l'écart, devant une maison grise délabrée, au centre d'un lotissement de béton qui se ramifie à l'horizon, pur et immobile pour des centaines d'années, comme une barque, au moment d'accoster, dénouant l'étreinte des vagues d'herbe, un arbre qui ressemble de loin à un pommier chargé de fruits interdits. Un arbre tellement irradié qu'il périrait d'être transplanté dans d'autres terres. Ici, on sent craquer la charpente du temps, l'ébullition du vide. Splendeur terrible sur les talus de la moindre anémone, un noyau de cohérence. Pendant des millénaires, l'Homo sapiens s'est contenté de regarder tomber les pommes et d'y croquer avec appétit, parfois avec complaisance. Tout au plus, pactisait-il, par suffisance divine, avec quelques serpents artistement ourlés sur les talus fleuris. Puis vint l'homme atomique et tous ceux qui suivirent dans le long corridor obscur du progrès et de la peur. Peut-on vivre dans l'univers fossile? C'est concevable, disent les physiciens du chaos. Ne sommes-nous pas un phénomène de ravage, une ténèbre, ou encore un livre brisé par le milieu, à bout de souffle et de misère et de langage? Mais sur le plan d'Isaac Newton, comment tout cela fut-il rendu possible? Avant de partir en hâte, personne n'a même songé à fermer les volets. À quoi bon? La force bienveillante, l'irruption qui avait produit à l'origine les nucléotides et les premiers balbutiements d'acides aminés, a transformé la terre en fontaine de cendres, les maisons en suaire de cire, des congères de pierre ponce dans le temps transparent. Univers réduit à une conscience pure, une pure conscience. Je marche dans le bleu de l'air, sous les grands arbres sombres et les fleurs, vivaces couleurs qui me tendent le contraste de leur joie. Au loin, l'usine. Voici ouvert le portail double qui menait au souterrain sinueux du magma. Mais tout a changé, les jeux, les énigmes et même le paysage, notre pensée. Lorsque le vent s'y engouffre, cinglant les lits vides, les routes désertes, la campagne pétrifiée, il s'infiltre jusqu'aux fibres du cœur. Pas un bruit ici, hormis, au-dessus d'un amas de décombres, le claquement incontrôlable d'une boîte d'aluminium qui coiffe un poteau électrique, comme une alarme extraterrestre.
seul surnage un rire, dans une sorte de halo brumeux, verru, pathétique. Je m'arrête devant la souche d'un saule blanc qui héberge araignées et isopodes. Moi qui ai aimé la nature avec la fougue des adolescents, je reste comme un cadavre pris au milieu d'un glacier quand soudain le froid l'a surpris et concassé, ni debout ni couché, simplement ébloui par l'opale de l'aube qui griffe, et d'abondantes traces de corail dans le sang, une désassimilation. C'est tout ce que j'ai à rapporter, je crois. Bien tout.